O a'hneiv zorqv yie cien hnamv nyei yietc zungv dauh dauh mienh muoz, dongh mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz caux mv sienx nyei. Ih muonz benx lungh muonz zanc, yie a'hneiv haic duqv Tin-Hungh bun yie maaih ziangh hoc yiem naaiv dau taux mienh muoz nyei waac, se yiem Ging-Sou daaih dau mbuo hnangv. Yie ganh yaac mv maaih haaix nyungc daaih haih tengx duqv meih mbuo mienh muoz. Yie a'hneiv haic ih muonz maaih kuv ziangh hoc, maaih kuv hnoi kuv muonz Tin-Hungh bun daaih yiem naaiv duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei waac bun taux meih mbuo mienh muoz. Meih mbuo mienh muoz gorngv daaih yie hnamv lauh nyei, yaac dorh daaih daux gaux tov Tin-Hungh kuaaiv jauv, Tin-Hungh dorh jauv bun yie hnangv haaix nor haih dau duqv zuqc mienh muoz nyei waac, hnangv nor haih wuov dorh daaih haih tengx duqv mienh muoz, bun meih mbuo nyei sienx fim haih hlo faaux, yaac bun meih mbuo hnangv nor deix haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, haih benx Tin-Hungh nyei zien nyei naamh nyouz fai benx cing-nzengc nyei naamh nyouz. Yiem naaiv se maaih mienh muoz doic naaic taux gorngv wuov hopv diuv nyei jauv la'haaix, yie duqv jaa-ndaangc zinh ndaangc maengx wuov jiex daaih lauh aqv. Hnamv daaih duqv 1 hnyangx lengh nyei dorngx aqv, aav lamh 2 hnyangx nyei dorngx, mv nangc jangx aqv oc. Yie duqv gorngv norm video cuotv mingh yaac gorngv taux hopv diuv se zoux bun hoic mbuo nyei orv sin maaih baengc, fai aengx zoux bun mbuo nyei sienx fim yaac haih leih go mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz yie duqv gorngv nyei mv baac mienh muoz maaih deix meih mbuo muangx liuz, meih mbuo yaac mv haih zaangh meih mbuo hnyouv fai meih mbuo yaac mv muangx fai hnangv nor, liuz meih mbuo aengx tov daaih heuc yie gorngv daaih bun meih mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc nor oc. Liuz aeqv, ih muonz yie oix gorngv taux nyei se benx guaiv hnyouv. Wuov, meih mbuo aengx tov daaih heuc yie aengx duqv gorngv yiem naaiv gorngv yietc nzunc siang nyei bun meih mbuo muangx. Naaiv nzunc se Ging-Sou yaac gorngv taux diuv nyei jauv, daaih yie wuov deix dorngx jiex mingh daaih hnangv, mv haih mingh haaix norm dorngx go. Liuz mbuo mv gorngv mingh camv, ih zanc yie duqv gorngv buo nyungc jauv bun mbuo dorh daaih hietv jienv meih mbuo nyei hnyouv zoux waac naaic bun mbuo naaic mbuo ganh. Hnangv Janx nyei waac gorngv nor, mbuo jaax-zei waac gorngv wuov benx câu hỏi yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo tự mbuo ganh hỏi mbuo ganh. Mangc gaax mbuo naaic mbuo ganh, naaic mbuo ganh, mangc gaax mbuo hnangv haaix nor zoux daaih laeh, wuov cingx daaih haih zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv, zuqc Tin-Hungh nyei za'eix, haih zoux duqv horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv nor. Jiez gorn da'yietv nyungc se benx waac naaic taux gorngv guaiv hnyouv nyei jauv. Mbuo yietc dauh mienh naaiv mbuo mv guaiv hnyouv nor, dongh deix jauv deix zuiz naaic nyau jienv mbuo yietc seix, mbuo daaih mv haih duqv yiem wuov longx, mv haih duqv benx yietc dauh kuv mienh fai benx longx nyei mienh. Liuz yiem naaiv Ging-Sou, yiem wuov Lugaa Sou, Matv^taai Sou yaac maaih, Lugaa Sou yaac maaih. Liuz wuov zanc naaiv Yo^han dongh Ziouv Yesu duqv njiec taux naaiv baamh gen daaih, ninh buangv 30 hnyangx fai nyei dorngx aqv. Liuz aeqv, jiex mingh Yo^han, nduov wuov ninh oix duqv mingh buangh Yo^han, oix duqv Yesu jiez gorn oix zoux gong, mbenc jienv jiez gorn zoux gong nyei ziangh hoc, ninh, nduov wuov Yo^han mingh wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ninh yaac duqv gorngv taux guaiv hnyouv nyei jauv. Liuz mbuo daaih mangc gaax naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux hnangv haaix nor. Yiem naaiv da'3 zaang, Lugaa Sou da'3 zaang, da'2 yiemc mingh taux da'3 yiemc, i yiemc Ging-Sou. Da'yietv yiemc se, da'yietv wuov, da'nyeic wuov yiemc se benx da'yietv kang mbuo oix gorngv taux naaiv Yo^han nyei jauv-louc se hnangv haaix nor daaih. Liuz aeqv, naaiv da'2 yiemc ninh gorngv hnangv nor, Aa^natv caux Kaa^yaa^fatv zoux domh sai mienh, dongh wuov zanc Se^kaa^li^yaa nyei dorn, Yo^han, yiem deic-bung-huaang zipv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se oix gorngv taux Yo^han se haaix dauh nyei dorn oc. Naaiv se gorngv Se^kaa^li^yaa nyei dorn oc. Yo^han yiem deic-bung-huaang duqv zipv. Naaiv ninh gengh yiem deic-bung-huaang zipv Tin-Hungh nyei waac daaih, maiv zeiz gorngv ninh ganh gorngv liuz ninh zipv Tin-Hungh nyei waac daaih. Ninh gorngv yiem da'faam yiemc wuov, ninh gorngv, ninh ziouc yiem Jor^ndaen Ndaaih wuov deix dorngx zunh doz mbuox mienh, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Naaiv yie se gorngv taux da'yietv nyungc, oix gorngv taux bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv goiv hnyouv nyei jauv. Goiv hnyouv, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo haaix dauh, mbuo ndaam mengh mbuo gorngv mbuo sienx hnangv, sienx Yesu hnangv, liuz mbuo mv goiv hnyouv nor, mbuo mv haih zoux duqv horpc Tin-Hungh, yaac mv haih duqv njoux en. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv hnangv a'jang yiemc Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo yaac maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, mv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Cuotv liuz maaih camv norm dorngx Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo oix zuqc goiv hnyouv, zipv sienx Yesu cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc, daaih duqv njoux. Se gorngv mbuo sienx hnangv, mbuo yiem nzuih sienx hnangv fai mbuo nyei hnyouv mbuo yaac gorngv mbuo sienx hnangv, mv baac mbuo mv goiv hnyouv, mbuo nyei sienx fim naaic hnangv Ging-Sou gorngv nor benx daic nyei sienx fim. Mbuo mv zeiz nangh nyei sienx fim. Mbuo sienx nyei, mbuo yaac, yie sienx gorngv mbuo setv mueiz mbuo yaac mv haih duqv njoux. Yiem naaiv mbuo, yie oix gorngv taux naaiv weic haaix diuc oix gorngv taux naaiv? Gorngv taux mbuox mbuo goiv hnyouv se dongh zinh ndaangc maengx mbuo zoux nyei sic, mbuo sienx mienv, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, mbuo hopv diuv, mbuo mingh zoux ziex nyungc ceux ziex nyungc bli-plaaix nyei jauv gorngv nzengc, mbuo zoux daaih mv puix Tin-Hungh, mv horpc Tin-Hungh nyei wuov deix wuov. Liuz mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuqc naaiv deix zuiz. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih guangc nzengc, mbuo mv zoux. Nor mbuo mv haih mv nyungc mv buov ga'naaiv naaiv mbuo, dongh mbuo nyanc bieqc nzuih nyei ga'naaiv fai mv horpc nyanc fai mv horpc zoux nyei jauv naaic mbuo haih guangc duqv, mbuo haih guangc duqv nzengc mingh oc. Liuz aeqv, yie oix porv mengh taux gorngv, se gorngv mbuo goiv hnyouv daaih zoux horpc Tin-Hungh, mbuo yiem mbuo nyei wuov maengc naaiv mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei jauv yiem naaiv Ging-Sou maaih camv norm dorngx nyei oc. Ih zanc mbuo mingh gorngv taux, mbuo oix porv mengh taux gorngv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic mbuo goiv hnyouv daaih mbuo goiv hnyouv sienx liuz Tin-Hungh, mbuo za'gengh sienx ninh, za'gengh sienx maaih Tin-Hungh. Sienx maaih Tin-Hungh yiem haaix? Tin-Hungh mbuo buatc nyei fai? Mbuo mv maaih haaix dauh buatc jienv Tin-Hungh, mv maaih haaix dauh nduov hiuv duqv Tin-Hungh yiem haaix. Mv baac mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou oc. Yiem Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac ninh mengh mengh nyei gorngv jienv, gorngv ninh ganh nyei waac, gorngv jienv ninh ganh benx Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang 16 yiemc wuov ninh gorngv, douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih. Aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv naaic se benx Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv douh douc Ging-Sou naaiv mv maaih haaix dauh gorngv. Baulo ganh gorngv, douh douc Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih. Yiem naaiv Singx Nzung Sou yaac aengx gorngv taux Ziouv yiem gauh hlang jiex, yiem gauh hlang jiex. Naaiv mbuo buatc taux yiem wuov Singx Nzung Sou, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv yiem gauh hlang jiex nyei Ziouv nor, mbuo hiuv duqv ninh Tin-Hungh naaic ninh yiem gu'nguaaic. Ninh buatc, ninh mv zeiz gorngv yiem gauh hlang, mv baac ninh benx gauh hlang mbuo nyei. Hlang nyei jauv mbuo hiuv duqv gorngv hungh jaa nyei jauv wuov oc. Mbuo buatc hungh jaa ninh mbuo maaih zoux hlo nyei mienh, yietc dauh zoux faix deix, yietc dauh gauh zoux hlo deix. Aeqv, ninh mbuo zoux jienv yietc kang yietc kang nyei faaux. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh zoux yiem mbuo nyei gu'nguaaic wuov dauh oc, yiem mbuo nyei gu'nguaaic wuov dauh. Ninh mv zeiz yiem gu'nguaaic. Mv mbuo hiuv duqv gorngv ninh yiem gu'nguaaic, Ging-Sou gorngv yiem gu'nguaaic, mv baac ninh mv zeiz yiem gu'nguaaic. Maaih hnangv sic nyungc zeiv ninh yiem wuov huaav fai yiem wuov ndiev ndau, mv baac ninh nyei mengh fai ninh nyei hatc lingc, ninh nyei hatc maaz naaic benx yietc dauh dongh wuov mbuo nyei hlo wuov dauh, benx hlo jiex wuov dauh yiem naaiv lungh ndiev wuov dauh nor, ninh benx mbuo nyei gauh hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh. Yiem naaiv Singx Nzung Sou duqv gorngv taux benx yiem gauh hlang jiex wuov dauh nyei wuov Tin-Hungh. Naaiv yiem Singx Nzung 113 zaang da'feix yiemc wuov gorngv taux Ziouv se yiem hlang jiex wuov dauh benx mbuo nyei Tin-Hungh. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gauh hlo jiex maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Hnangv naaic nor mbuo ziouc haiz oix goiv hnyouv daaih zoux horpc Tin-Hungh, mbuo ziouc mv zoux dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mangc Ging-Sou nyei waac, mbuo ziouc haiz Ging-Sou gorngv naaiv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih, maiv zeiz haaix dauh la'guaih fiev daaih. Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih nyei waac, aeqv, mv zeiz mbuo baamh mienh la'guaih caux cuotv, la'guaih fiev daaih hnangv wuov ndau ninh mbuo hei fai yiem wuov poux fai yiem wuov maaic sou nyei dorngx fai ninh mbuo zoux cuotv daaih nyei sou. Yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo nyei m'zing buatc jienv wuov deix wuov, buatc jienv wuov buoqv wuov ninh mbuo fiev daaih. Aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se Ging-Sou gorngv. Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih njaaux mbuo, zorc mbuo zoux longx nyei jauv, zorc mbuo zoux horpc nyei jauv, njaaux mbuo hiuv duqv zuiz nyei jauv, njaaux mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc longx fai haaix nyungc mv longx, haaix nyungc waaic haih dorngc Tin-Hungh fai mv dorngc Tin-Hungh, haih dorngc mbuo nyei muoz-doic fai mv dorngc mbuo zoux nyei jauv naaic, haih hoic zuqc mbuo nyei muoz-doic fai hoic zuqc Tin-Hungh wuov nyei mengh. Liuz mbuo ziouc maiv zoux hnangv naaic nor zoux jienv mingh. Liuz mbuo muangx Ziouv nyei waac ziouc maaih orn-lorqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yiem hlang, hiuv duqv Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh fiev daaih, mbuo doqc Ging-Sou nyei waac, mbuo ziouc muangx Tin-Hungh nyei waac, aeqv, mbuo ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo ziouc maaih orn-lorqc. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo ziouc maaih orn-lorqc. Muangx Tin-Hungh njaaux mbuo, muangx Tin-Hungh zorc mbuo. Yie gorngv zorc nyei jauv, Tin-Hungh zorc mbuo nyei jauv, Tin-Hungh nzaaux mbuo nyei jauv, mbuo nyei m'nqorngv-faamv naaiv, mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv naaiv, hnangv yietc nyungc ga'naaiv, mbuo ganh baamh mienh naaiv mbuo hnamv nyei sic, zoux nyei sic naaiv, waaic haic, jieqv haic, laih hlopv haic, mv cing-nzengc yietc deix. Mv baac Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh zorqv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz jieqv nyei wuov deix ga'naaiv zorqv cuotv mingh. Liuz mbuo nyei m'nqorngv-faamv naaiv mv cing-nzengc. M'nqorngv-faamv naaiv hnamv waaic nyei jauv, guaih hnamv naaiv hnamv wuov, hnamv daaih maiv horpc yietc deix nyei jauv, m'zing buatc mbuo hnamv ziouc zoux cuotv waaic nyei sic. Liuz mbuo se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo laengz bun Tin-Hungh zorc mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien, hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh maaih nor, mbuo ziouc goiv hnyouv zoux horpc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, taaih Tin-Hungh yiem hlang, mbuo ziouc haih goiv hnyouv daaih zoux horpc Tin-Hungh. Liuz mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Liuz mbuo aengx wuov maiv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh hnangv haaix nor zuqc dingc zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien nyei. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh za'gengh nangh nyei, ninh gengh ziangh jienv nyei. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh, liuz mbuo ziouc hiuv duqv mbuo zoux dorngc nyei jauv, mbuo zoux waaic nyei jauv, maiv muangx Ziouv nyei waac nyei jauv, mbuo ziouc haih zoux dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo ziouc zuqc dingc zuiz. Zuqc dingc zuiz nor, gorngv yiem baamh gen, yiem haaix nyungc jauv dingc zuiz, mbuo dingc zuiz nor, mbuo oix zuqc siouc kouv ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc hnangv. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh qiex jiez, bun Tin-Hungh nouz mbuo, bun Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz nor, mbuo daaih zuqc ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou gorngv, maiv zeiz yie gorngv orqc. Ging-Sou gorngv taux mbuo oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, zuqc Tin-Hungh zioux nor, mbuo daaih mv haih duqv longx. Mbuo daaih taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo nyei lingh wuonh naaic zuqc dingc zuiz, zuqc siouc kouv hnangv. Orqc, naaiv se Ging-Sou gorngv mbuox mbuo. Yiem wuov camv norm dorngx Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv goiv hnyouv daaih sienx ninh nor, mbuo zuqc dingc zuiz, oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv se za'gengh maaih gorngv camv norm dorngx, Ging-Sou gorngv camv norm dorngx njaaux mbuo. Liuz mbuo doqc, mbuo muangx, mbuo yiem naaiv yietc nyungc jauv yie oix gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv gorngv taux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Se gorngv mbuo muangx hnangv, mbuo haiz mienh gorngv hnangv naaic haiz zoqc gau oc, mv baac mbuo oix zuqc doqc, mbuo hiuv duqv nzaangc nyei fai mbuo hoqc duqv bieqc nzaangc daaih nor, mbuo oix zuqc doqc, oix zuqc muangx, oix zuqc doqc, oix zuqc zaah camv nzunc camv nzunc nyei, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv. Ih zanc naaiv ninh mbuo zoux daaih longx gau bun mbuo yiem naaiv maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei điện thoại, yiem mbuo nyei phone fai mbuo kuaai daaih mbuo haih duqv muangx, muangx gorngv ninh mbuo doqc camv nzunc, mbuo haih hluotv daaih muangx liuz, aengx bungx jienv muangx nzengc mingh aengx hluotv daaih. Fai mbuo muangx jienv mingh, muangx jienv mingh, muangx jienv mingh, mbuo mv zuqc doqc, mbuo mv haih doqc nyei mienh. Ih zanc mbuo mv maaih dorngx jeiv sin mienh muoz. Se gorngv mbuo mv haih doqc nor, mbuo lueic mv muangx hnangv. Se gorngv mbuo haih lueic duqv muangx nor, mbuo zorqv wuov norm ga'naaiv nzuonx daaih, ninh mbuo benx hnangv gorngv Ging-Sou orqc, Ging-Sou nyei fang fai Ging-Sou nyei waac yiem wuov gu'nyuoz. Liuz ninh mbuo ziouc wuov doqc waac daaih an buangv nzengc. Ih zanc naaiv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh goiv hnyouv, za'gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zoux ziangx nzengc an jienv naaic orqc. Liuz Mbuo buatc taux yiem naaic se gorngv mbuo mv lueic mv muangx, mbuo aengx lueic mv doqc. Mbuo haih doqc nyei mbuo mv doqc, mbuo haih muangx nyei mbuo yaac mv muangx nor, mbuo daaih mv hiuv. Mbuo daaih gorngv mbuo mv hiuv. Kungx gorngv mv hiuv hnangv, mbuo yiem nzuih sienx hnangv. Setv mueiz naaic mbuo mv haih duqv njoux gorngv mbuo mv goiv hnyouv daaih zoux horpc Tin-Hungh. Yiem naaiv yie oix gorngv mbuox mbuo, mbuo buatc maaih fin-saeng, maaih mienh zoux fin-saeng camv nyei, maaih mienh sienx Tin-Hungh camv nyei, mv baac ei mbuo hiuv duqv mbuo za'gengh zaah Ging-Sou muonc nyei, za'gengh goiv hnyouv nyei mienh, za'gengh hnangv gorngv benx mbuo nyei lingh wuonh zuaix yungz jiex fai yiem Singx Lingh yungz jiex yungz cuotv daaih nyei mienh, zien sienx nyei mienh, mbuo mangc mbuo zaah nor naaic, maaih deix naaic zoux jienv fin-saeng mv baac mv goiv hnyouv. Ninh mbuo mv goiv hnyouv, mv haih duqv njoux mienh muoz. Meih mbuo zoux fin-saeng yaac oix zuqc goiv hnyouv. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv yaac mv haih duqv njoux. Meih mbuo hopv diuv, meih mbuo mingh ceux nziaauc, maaih ziex nyungc jiu-baang mienh, m'jangc mingh longc m'jangc m'sieqv, longc m'sieqv, yaac zoux jienv fin-saeng yaac mingh hopv diuv, mingh ceux hienx auv hienx nqox nyei jauv, ceux buang liouh nyei jauv. Naaic deix mbuo buatc ninh mbuo mv goiv hnyouv oc, mv goiv hnyouv. Se gorngv meih gorngv meih ganh meih goiv hnyouv daaih, mv baac meih mv zoux yietc nyungc ndau buoqv waaic nyei sic mv zoux, mv baac meih mv zien-zien nyei goiv hnyouv, yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv goiv hnyouv maiv haih duqv njoux. Yiem wuov Lomaa Sou ninh gorngv mbuox mbuo oc, yie duqv doqc jiex daaih nyei. Meih mbuo kuaix wuov video daaih mangc nor meih mbuo buatc aqv. Dongh yie gorngv taux njoux en nyei jauv wuov oc. Yiem haaix daaih wuov. Liuz mbuo mangc taux yiem naaiv Singx Nzung Sou, a'jang mbuo gorngv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh naaic maaih lamh maaih orn-lorqc. Yiem wuov Singx Nzung 111 zaang da'yietv yiemc, ninh gorngv taux mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei mienh naaic maaih lamh maaih orn-lorqc. Se gorngv mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo maaih lamh dorngx bangc, maaih lamh dorngx hnamv, maaih orn-lorqc haic yiem mbuo nyei maengc. Njien-youh, maaih mv gunv maaih haaix nyungc sic buangh zuqc mbuo yaac njien-youh nyei. Liuz dongh naaiv deix sic, dongh naaiv buoqv jauv, dongh naaiv deix zoqc nyei, pli plaaix nyei jauv, mbuo gorngv taux hopv diuv nyei jauv naaic ninh mv haih daaih nduov gorngv nduov daaih dangv zuqc mbuo nyei maengc gorngv mbuo zoux naaic ninh haih za'gengh haiz guangc mv ndutv mv maaih. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh maaih orn-lorqc nyei mienh. Liuz mbuo mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo zuqc dingc zuiz. Yiem wuov Singx Nzung 130 zaang da'faam yiemc gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Liuz mbuo jiex mingh gorngv taux mienh muoz gorngv taux hopv diuv nyei jauv, mbuo daaih caux yie mangc deix Ging-Sou naaiv, daaih Ging-Sou daaih jiex mingh jiex daaih dongh naaiv, jiex daaih yie zungv gorngv nzunc nyei oc, duqv gorngv nzunc naaiv gorngv diuv, mbuo diuv wuov hoic meih, diuv haih hoic bun mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo mangc Cong-Mengh Waac oc. Mangc Cong-Mengh Waac gaax ninh gorngv taux diuv se haih zoux bun mbuo hnangv haaix nor. Yiem naaiv Cong-Mengh Waac 23 zaang 31 mingh taux 32 yiemc jiex daaih wuov yie yietc fih hnangv nyei duqv gorngv mbuox mbuo, doqc bun mbuo muangx yietc nzunc aqv. Liuz mbuo kuaix daaih nor mbuo aengx buatc aqv oc. Yiem 31 yiemc mingh taux 32 yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor nor. Ninh gorngv, maiv dungx mangc a'ngunc diuv, diuv siqv oc. Ging-Sou gorngv diuv siqv. Naaiv se a'ngunc diuv naaic ninh mbuo peux daaih, ninh mbuo butv daaih hnangv oc. Ninh mbuo butv daaih, ninh mbuo zorqv dapv jienv ongx lauh nyei ninh ganh, hnangv Janx nyei waac gorngv len man wuov, mbuo nyei waac naaic gorngv ninh gorngv butv benx bingv daaih oc, maaih bingv nyei qiex nyungc wuov oc, benx butv benx diuv daaih nyungc wuov. Liuz yiem gu'nyuoz zanv aengv njang, hopv njiec se mbiaangc nyei. Naaic deix ga'naaiv naaic hopv, maaih deix mbuo mienh zoux daaih nyei diuv naaic ninh maiv zeiz mbiaangc. Naaiv a'ngunc diuv naaiv hopv nor ninh mv haiz mv maaih nyungc mueiz, ninh suix gaam suix gaam deix mv bei oc. Mbuo hnamv daaih nor a'ngunc biouv naaic sui nyei. Liuz ninh mbuo ipv liuz maaih bingv daaih nor hnamv daaih gaam deix nyei oc. Liuz hopv ninh yaac mbiaangc nyei, njiec siepv nyei, baac njiec mingh ninh haih zoux bun mbuo hnangv nor nor. Yiem 32 wuov yiemc wuov ninh gorngv, setv mueiz naaiv nyungc diuv doqc haic hnangv nangh nyorqv nor, hnangv nangh doqc nyorqv nor oc, yaac hoic hnangv nangh jieqv nyorqv. Naaiv mbuo buatc taux Zoux haaix nyungc ninh hnangv nor? Mbuo doqc mingh taux 33 yiemc mingh gaax oc. Meih nyei m'zing ziouc buatc guv guaix nyei sic. Meih nyei hnyouv yaac lunc gorngv buv longh buv dangv nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux yie duqv gorngv nzunc jiex daaih aqv. Liuz yie aengx gorngv muonc deix mbuox mbuo taux naaiv diuv nyei jauv oc. Naaiv diuv se gorngv mbuo hopv diuv, hopv guenx diuv nyei mienh nor, mbuo mv dungx mingh caux wuov ninh mbuo hopv diuv nyei mienh, dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo za'gengh oix sienx Tin-Hungh, goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc mingh mangc naaic aqv. Mv zuqc mingh caux ninh mbuo hopv diuv nyei mienh nziaauc fai caux ninh mbuo hopv diuv nyei mienh yiem. Liuz mbuo oix zuqc guangc taux dongh wuov mbuo nyei diuh inv jiex mingh. Ninh mbuo hoic mbuo, ninh mbuo aapv mbuo, mbuo ziouc mv ngorc aqv, mv haih ngorc aqv. Ninh mbuo aapv mbuo, mbuo zungv mv haih caux ninh mbuo hopv aqv. Nor mbuo mingh caux ninh mbuo nziaauc. Ninh mbuo aapv mbuo, mbuo yaac mv oix hopv. Ninh mbuo aapv mbuo, mbuo yaac haih maaih dorngx jeiv oc. Liuz mbuo mingh mangc nor, mbuo hopv guenx diuv maaih inv nyei mienh haaix nyungc yaac baac, da'faanh maaih inv hnangv, mbuo mingh mangc ninh ziouc haih hoic zuqc mbuo, weic zuqc mbuo nyei sin zaangc ninh daaih maaih jienv wuov deix ga'naaiv yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem jienv mbuo nyei m'nqorngv-famv. Naaiv nyungc nyungc ga'naaiv mbuo nyanc ninh bieqc wuov m'nqorngv-famv mingh, yiem jienv m'nqorngv-famv. Liuz ninh maaih jienv inv yiem jienv naaic. Liuz mbuo mingh mangc nor ninh ziouc haiz diemv duqv mbuo za'aengx hopv deix hopv deix hopv deix hopv deix, mbuo dangh haih guangc ndutv hnangv nor. Liuz yiem wuov 32 yiemc wuov ninh gorngv, setv mueiz nyungc diuv naaiv hnangv naang-doqc nor nyorqv hoic mbuo. Zoux nyungc cong-mengh mienh, cong-mengh sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Mbuo zorqv daaih muangx, zorqv daaih hnamv gaax. Ninh zoux nyungc haih nyorqv mbuo, haih hoic mbuo. Meih sienx nyei haah? Yiem ga'ndiev 33 wuov ninh gorngv, meih nyei m'zing naaic mangc buatc haaix nyungc nor? Mangc guv guaix nyei sic. Maaih deix gorngv, wuov, yie jangx duqv maaih dauh mienh muoz, wuov zanc yie mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh hopv liuz diuv, ninh gorngv ninh buatc naaiv buatc wuov, buatc nyungc buatc nyungc, buatc mienv la'haaix. Mbuo sienx nyei fai? Ninh mv hopv diuv ziangh hoc ninh mv haih buatc deix ga'naaiv. Liuz ninh hopv liuz diuv ninh gorngv ninh buatc mienv nyei. Mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo nyei m'zing hopv liuz diuv nor, m'nqorngv-famv zoux gong mv duqv aqv. Mbuo nyei m'zing yaac mv njang, mangc deix njang deix mv njang deix, buatc mienh zungv laic hieh ga'naaiv, buatc mbuo ganh nyei auv zungv laic gorngv, mv hiuv duqv gorngv naaic haaix dauh nyei auv yaac haih maaih nyei, haih mingh bieqc dorngc mienh nyei biauv, laic mbuo ganh nyei biauv yaac haih maaih. Yie ganh yaac hopv jiex, mingh bieqc mienh nyei biauv mingh, mienh dorh nzuonx lorqc, bueix jienv mienh nyei biauv, laic duqv ganh nyei biauv, gorngv waac zuiz zuiz mienh. Dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo gorngv daaih gengh ba'laqc jiex ndaangc, maaih deix mienh mv guangc meih nyei zuiz. Meih hopv liuz diuv mv baac ninh mv guangc meih nyei zuiz. Njang hnoi ninh zorqv daaih zoux zien hoic zuqc mbuo zoux nyungc, hnangv naang-doqc nor nyorqv mbuo ganh. Mbuo ganh gorngv nyei waac, hopv diuv nquin hnangv, mv hopv diuv nyei ziangh hoc mbuo yaac mv gorngv cuotv nyungc waac. Mbuo gorngv cuotv daaih doqc mienh, gorngv cuotv daaih gorngv yie haih daix meih, oix houv jienv daix meih, zoux bun mienh qiex jiez daaih. Maaih ziangh hoc mienh haih nyau jienv meih mborqv, dongh yiem norm ziangh hoc meih gorngv nyei waac. Njang hnoi meih diuv longx daaih ninh mbuo haih mborqv meih. Nzutc baav naaic bangc norm ziangh hoc mienh qiex jiez daaih, mienh gorngv meih naaic za'gengh nzutc baav gengh jiez sin daaih huo nzuqc haih zoux haeqv mienh. Mienh ziouc wuov bangc norm ziangh hoc zoux cuotv sic. Yie duqv buatc maaih camv nzunc nyei, dongh yie mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maaih mienh hopv nquin daaih, dongz sin mingh, huo nzuqc daaih, yiem wuov biauv mienh, caux wuov biauv mienh ndongc haaix longx, jiez gorn nyei ziangh hoc, ndongc haaix longx, nyanc hnaangx mienh daix jai daix orv, mbetc diuv, bun hopv nquin nzengc. Aav dangh hopv diuv nquin m'zing mbuov, hopv diuv nquin nqorngv-famv zoux gong, mv cing mv coqv nyei, zoux mv cuotv haaix nyungc aqv. Wuov norm ziangh hoc hnamv cuotv waaic nyei sic, aengx daaux nzuonx mingh baeng nzuqc daaih, oix daix wuov biauv-ziouv, dongh juang ninh, uix ninh wuov dauh. mbuo maaih jiex nyei, maaih camv nyei hnangv nor. Mv baac maaih deix meih mbuo hopv liuz mv hnangv nor, mbuo ziouc gorngv, Naaiv yie mbuo hopv liuz mv hnangv nor, mv hnangv meih gorngv nor, yie mbuo hopv duqv nyei. Zeiz nyei fai? Mv nzunc meih mv hnangv hnangv, mv baac hopv jienv mingh, hopv jienv mingh, maaih hnoi ninh hoic meih. Maiv daan dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, hoic ninh mbuo nyei orv sin zuqc zinc jienv njiec, hei jienv njiec, ziangh mv duqv ndaauv yaac maaih. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux bun mbuo nyei hmuangv doic naaic sienx Tin-Hungh ndongc haaix longx, mv baac mienh buatc meih ganh nduqc dauh hnangv, hopv diuv daaih zoux bun meih nyei hmuangv doic naaic sienx Tin-Hungh ndongc haaix longx, mv baac mingh taux jiu-baang, jiu-baang mienh mangc buatc hnangv jangx liemh meih nyei hmuangv doic naaic zungv mv sienx longx Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo mangc buatc meih zoux nyei sic, ninh mbuo mv oix meih daaih, liemh meih nyei hmuangv doic ninh mbuo yaac mv oix caux jienv yaac maaih. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun yie. Tov Tin-Hungh tengx meih, dongh wuov haaix dauh mienh muoz, dongh meih mbuo sienx jienv Tin-Hungh, mbuo gaengh guangc duqv diuv wuov deix. Yie gorngv zuiz zuiz meih mbuo, mv baac mbuo zorqv daaih hnamv, mangc gaax longc duqv zuqc fai mv zuqc oc. Liuz tov Tin-Hungh tengx meih mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou E^fe^so yaac duqv gorngv taux mbuox mbuo, jiex daaih yie duqv gorngv nzunc mbuox meih mbuo nyei aqv. Yiem naaiv E^fe^so, Baulo duqv fiev bun E^fe^so jiu-baang. Wuov zanc E^fe^so jiu-baang mienh fih hnangv nyei maaih naaiv deix jauv, maaih hopv diuv nyei jauv caux jienv yie sienx gorngv yiem naaiv E^fe^so nyei jiu-baang. Liuz Baulo duqv mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv dungx hopv diuv nquin. Hopv diuv nquin se zoux haaix nyungc nor? Zoux benx waaic nyei sic, zoux cuotv waaic nyei sic. Yiem E^fe^so da'5 zaang 18 yiemc gorngv taux mbuox mbuo, maiv dungx, Baulo gorngv mbuox E^fe^so jiu-baang nyei mienh, heuc ninh mbuo maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Mbuo buatc taux yiem wuov jiex daaih yie duqv gorngv mbuox meih mbuo mienh muoz, I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh duqv yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh kouv gau, mv baac ninh mbuo, Tin-Hungh dorh ninh mbuo biaux cuotv deic-bung-huaang mingh, dongh ninh mbuo mv gaengh duqv yiem, duqv gaengh cuotv deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, I^yipv Deic-Bung nyei mienh, I^yipv Hungh zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh, zorqv ninh mbuo mingh, zorqv ninh mbuo nyei dorn, haaix dauh yungz dorn daaih zorqv daix nzengc. Wuov zanc ninh mbuo kouv daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo nyiemv jienv tov Tin-Hungh, nyiemv jienv heuc mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aah, meih njoux yie mbuo weic zuqc meih ginv yie mbuo mv fingx mienh daaih. Yie mbuo, se gorngv meih mv njoux yie mbuo nor, I^yipv Mienh daix nzengc yie mbuo, yie mbuo zuqc daic nzengc aqv. Liuz ninh mbuo heuc jienv tov, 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 tov gorx Tin-Hungh. Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv mingh, biaux cuotv I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh dorh ninh mbuo jiex kuaaiv siqv yangh jauv-nqaai, wuom I^yipv nyei baeng zunc jienv mingh, jiex wuom yiemx daic nzengc I^yipv Mienh nyei baeng, I^yipv nyei maaz-cie nyungc yiemx daic nzengc. Ninh mbuo duqv yangh jauv-nqaai jiex mingh. Jiex taux deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, ninh mbuo jiez gorn mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo, Mose duqv faaux wuov Sinaai Mbong mingh zipv Tin-Hungh nyei waac, mingh caux Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh douc waac mbuox ninh, ninh duqv mingh wuov. Liuz ninh mbuo laaic duqv Mose daic mi'aqv. Laaic duqv mv maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo heuc Aalon zoux jiem-ngongh daaih bun ninh mbuo zaangc, zoux daaih bun ninh mbuo zaangc, zorqv ninh mbuo nyei jaa-sic siou-setv nyaanh jiem nyaanh daaih zoux doz ngongh, wuov jiem-ngongh daaih, jiem-ngongh dorn daaih bun ninh mbuo zaangc, zaangc div, div ninh mbuo nyei Tin-Hungh, div Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo maiv dungx gueic njiec baaix miuc-fangx. Mv baac ninh mbuo mingh zorqv naaic daaih zaangc. Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo yiem wuov mbenc nyanc mbenc hopv, hlo nyei hopv diuv, zoux waaic sic, yiem wuov ciangx hleix, yiem wuov zoux ninh mbuo nyei waaic nyei jauv. Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Dongh Yie gorngv naaiv oix, yie gorngv naaiv mbuox mbuo mienh muoz hnangv nor, mbuo hnangv nor hnamv. Yie oix gorngv naaiv zoux nyungc, mbuo buatc taux yiem wuov ninh mbuo dongh kouv nyei ziangh hoc tov jienv Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, heuc Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Nqa'haav ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zoux cuotv naaiv deix waaic nyei sic, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Gorx-youz aah, naaiv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo nyei fai? Mbuo kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo yiem mienv nyei ziangh hoc, maaih deix yie sienx gorngv meih mbuo laaix baengc meih mbuo daaih lorz Tin-Hungh, daaih sienx Tin-Hungh. Maaih deix laaix meih mbuo maaih ziex nyungc jauv, meih mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev, mbuo nyei zong-zei buoqc zaangc, zaangc mienv nyei jauv, meih mbuo zoux gau dorngc mingh, lorz mv buatc gorn lorz mv buatc baengx, zoux daaih hoic meih mbuo kouv gau, meih mbuo heuc jienv gorngv, Aav, naaiv maaih haaix dauh daaih njoux yie ni? Zoux gau meih mbuo haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, mienh douc gorngv Yesu Giduc daaih njoux meih mbuo, tengx meih mbuo guangc duqv ndutv naaiv deix mienv, tengx meih mbuo goiv hnyouv daaih sienx ninh ziouc duqv meih mbuo nyei lingh wuonh ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh jienv. Meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz meih mbuo daaih sienx Yesu, sienx Tin-Hungh, meih mbuo heuc jienv Tin-Hungh tengx meih mbuo. Tin-Hungh tengx meih mbuo cuotv daaih. Liuz aeqv, meih mbuo maiv jangx zaaic Tin-Hungh nyei en. Meih mbuo aengx hnangv naaiv deix Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh nor, cuotv deic-bung-huaang mingh nyei ziangh hoc, mv jangx Tin-Hungh nyei en njoux dongh wuov yiem I^yipv Deic-Bung wuov. Meih mbuo mv jangx zuqc hnangv naaiv. Meih mbuo cingx daaih deix baav diuv hnangv, mv hopv zungv duqv nyei, mv baac mbuo corc guangc mv duqv, corc aengx hopv jienv mingh. Naaiv mbuo oix zuqc jangx zuqc Tin-Hungh nyei njoux en njoux mbuo. Gunv mouz dauh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, yiem naaiv maaih camv dauh mienh zunh Tin-Hungh nyei doz, gorngv taux mbuo sienx liuz Tin-Hungh guangc duqv ndutv mienv, sienx liuz Tin-Hungh mv maaih zeqc naanc, mv maaih baengc, mv maaih nyungc jauv. Sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc buangh haaix nyungc, duqv njien-youh baengh orn. Yie gorngv, yie oix gorngv mbuox meih mbuo, sienx liuz Tin-Hungh mv zeiz njien-youh, mv zeiz baengh orn nyei yiem. Sienx liuz Tin-Hungh maaih ziex ziex nyungc buangh yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo mv sienx nyei ziangh hoc naaic, m'buoqv jauv naaic, ninh corc mv guen zuqc mbuo, mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, ninh guen zuqc mbuo daaih. Dongh ih zanc yie gorngv jienv ni, hopv diuv ni, zoux bun mbuo nyei sienx fim mau jienv njiec, mv oix daaih nitv fatv Tin-Hungh. Liemh naaic diqv dien hnangv, mbuo corc guangc mv duqv. Mbuo zuqc buangh naaiv deix sic nyau jienv mbuo nyei maengc, mbuo ziouc mv haih hlo, mv haih sienx duqv Tin-Hungh wuonv. Dongh naaiv deix baav hnangv mbuo oix zuqc guangc nqoi oc. Mienh muoz, tov Tin-Hungh dorh meih mbuo, guangc meih mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo haiz liuz mbuo za'gengh haiz maaih haih tengx duqv meih mbuo nor, mbuo oix zuqc goiv hnyouv dongh wuov haaix dauh mbuo hopv nyei, mbuo zoux nyei, gunv meih mbuo fin-saeng fai mv fin-saeng, sienx jiu-baang nyei mienh, m'jangc m'sieqv, gorx nziex, ndorqc nziex, gorx-youz, yietc zungv dauh dauh, mbuo oix zuqc guangc, guangc dongh wuov nyau jienv mbuo nyei maengc, dongh naaic deix baav hnangv. Naaic mv siem taux hnangv dongh mbuo Ging-Sou gorngv yiem Laauc Yaangh Sou gorngv taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo oix zuqc buangh nyei ziex ziex nyungc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc buangh seix hnyouv nyei jauv camv nyei yiem mbuo nyei maengc. Yiem Ziouv Yesu gorngv, yiem wuov Matv^taai Sou 10 zaang, yie mv nangc jangx yie haaix yiemc, ninh gorngv mbuox mbuo, se gorngv haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Mbuo diev, mbuo Yesu weic diuc Yesu gorngv hnangv nor. Yesu mv gorngv mbuox mbuo gorngv, meih sienx liuz yie duqv njien-youh baengh orn nyei, njien-youh nyei mingh taux yie wuov, caux yie yiem, caux Tin-Hungh yiem aqv. Yesu mv gorngv hnangv naaic. Yesu gorngv mbuox mbuo, meih oix zuqc maaih noic diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Dongh naaiv mbuo oix zuqc diev. Naaiv deix baav hnangv, zoqc nyei hnangv, mbuo corc diev mv duqv. Maaih ziangh hoc, maaih ziex nyungc siemv-zingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv haih diev mv duqv nor, za'gengh mv haih duqv njoux mienh muoz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo haih za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Goiv hnyouv naaiv deix baav hopv diuv nyei jauv hnangv, mbuo oix zuqc guangc, manc-manc guangc jienv mingh. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Liuz hopv diuv yaac haih zoux bun maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo buatc taux yiem naaiv, mbuo deix baav hopv diuv nyei jauv hnangv, mv baac Baulo gorngv yiem wuov Ko^lin^to jiu-baang. Baulo duqv gorngv yiem wuov Ko^lin^to jiu-baang. Mbuo daaih doqc deix yiem naaiv Ko^lin^to nyei fienx. Da'yietv Ko^lin^to da'luoqc zaang da'juov mingh da'10 yiemc. Baulo aengx duqv gorngv yietc nzunc yiem naaiv, gorngv taux hopv diuv nyei jauv oc. A'jang ninh gorngv yiem E^fe^so, mbuo mangc taux yiem E^fe^so. Naaiv ninh gorngv nyei se yiem Ko^lin^to nyei jiu-baang. A'jang wuov gorngv taux yiem E^fe^so nyei jiu-baang, ninh gorngv taux mbuox E^fe^so nyei mienh, yiem da'5 zaang 18 yiemc gorngv, maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se haih zoux bun mienh zoux waaic sic. Yiem naaiv Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv, hopv diuv nyei mienh yaac maiv haih duqv Tin-Hungh nyei njoux en, yaac maiv haih duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem naaiv da'luoqc zaang da'juov mingh 10 yiemc, mbuo daaih caux jienv yie muangx gaax ninh gorngv hnangv nor mbuox mbuo. Meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, m'jangc dorn hienx m'jangc, maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv. 10 wuov, luv mienh mauv ga'naaiv hopv diuv nquin, jangx jienv oc. Hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv camv nyungc nyei, mv baac ninh mingh gorngv taux diuv mingh oc. Liuz naaiv ninh gorngv camv nyungc nyei, da'faanh zoux haaix nyungc mv benx nyei jauv hnangv, zoux waaic nyei sic, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, sieqv hienx sieqv, baaix miuc-fangx la'haic, wuov gorngv doqc mienh la'haic, hienx auv hienx nqox nyei jauv la'haic, luv mienh la'haic, mauv ga'naaiv la'haic, liuz hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Aengx gorngv jienv taux gorngv hopv diuv nquin nyei oc. Maiv zeiz gorngv, wuov, kungx gorngv taux wuov buoqv jauv hnangv, gorngv taux hopv diuv nquin yaac nyei mienh caux jienv yaac maiv haih duqv mingh yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem naaiv se dongh naaiv oc. Baulo duqv gorngv yiem naaiv mengh nyei mbuox mbuo maaih camv nyungc nyei. Yiem naaiv ninh gorngv njaaux mbuo mv deix jauv naaiv, mbuo oix zuqc simv jienv mingh oc, oix zuqc guangc jienv mingh. Yie ganh yaac borngz jienv mingh, meih mbuo mienh muoz yaac caux jienv yie borngz jienv mingh. Borngz taux mbuo nyei Ziouv Yesu daaih dorh mbuo. Meih nyei seix jiex wuov hnoi, Yesu mv gaengh taux mv baac meih nyei seix jiex nor, mienh muoz jiu-baang doic, meih ganh yaac hnangv a'jang Singx Nzung Sou gorngv nor, maaih orn-lorqc nyei mingh Tin-Hungh wuov oc. Jiu-baang mienh muoz yaac buatc meih za'gengh bungx laangc nyei gorngv, Ov, dauh gorx-youz naaic, ninh mingh Tin-Hungh wuov nyei loh. Mv nzunc hnoi ninh yiem seix zaangc naaic ninh sienx Tin-Hungh hnangv haaix nor, ninh zoux nyei sic hnangv haaix nor, ninh sienx Tin-Hungh longx, yaac bun ninh nyei maengc bun Tin-Hungh nzengc, ninh za'gengh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nzengc Tin-Hungh, za'gengh bun Tin-Hungh zorc ninh nyei maengc benx zoih yungz nyei mienh, benx cing-nzengc nyei mienh, naaic ninh duqv mingh Tin-Hungh wuov nyei. Bun jiu-baang mienh yaac duqv buatc mbuo, mbuo nyei hmuangv doic yaac bungx laangc nyei bun mbuo mingh, mbuo daic mingh duqv mingh Tin-Hungh wuov. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz, yie oix gorngv taux mbuo yiem naaiv maaih deix mienh muoz sienx gorngv, a'jang mbuo gorngv Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac. Liuz yiem naaiv mbuo buatc taux mbuo dongh buoqv jauv naaic mbuo zoux nyungc mbuo guangc mv duqv nzengc. Liuz yiem naaiv da'faam nyungc mbuo gorngv taux nyei, mbuo zoux nyungc mbuo guangc mv duqv nzengc, se mbuo maiv lorz mbuo nyei Ziouv, mbuo mv kaux mbuo nyei Ziouv, mbuo cingx daaih maiv haih guangc oc. Liuz mbuo mv sienx, a'jang jiez gorn yie dorh mbuo goiv hnyouv, gorngv taux goiv hnyouv nyei jauv. Liuz bieqc mingh taux gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Sienx Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo cingx daaih bieqc mingh taux gorngv hopv diuv se dongh mienh muoz naaic taux wuov. Liuz yie oix dorh mbuo bieqc jienv yietc kang yietc kang nyei mingh taux naaic liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor cingx daaih haih zoux duqv, haaix nor cingx daaih haih guangc duqv. Dongh buoqv deix baav zoqc nyei jauv fai pli-plaaix nyei jauv naaic deix mbuo haih guangc duqv. Liuz yiem naaiv aengx gorngv taux yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 10 mingh taux 11 yiemc wuov, ninh gorngv taux mbuox mbuo longc nzengc hnyouv lorz Ziouv oc. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz Ziouv. Lorz Ziouv nyei se lorz benx Ziouv nyei waac oc. Naaiv Ging-Sou se benx Ziouv nyei waac. Mbuo longc nzengc hnyouv lorz Ziouv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih zoux duqv horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih haih guangc duqv ndutv mv buoqv yietc zungv jauv. Mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh benx mbuo nyei Tin-Hungh nor, mbuo cingx daaih haih guangc duqv nzengc oc. Liuz yiem naaiv Singx Nzung 119 zaang, mbuo daaih mangc deix ninh nyei waac gaax ninh gorngv hnangv haaix nor mbuox mbuo oc. Yiem naaiv 10 mingh taux 11 yiemc, ninh gorngv hnangv nor: Yie longc nzengc hnyouv lorz meih. Tov bun yie maiv dungx leih guai meih nyei lingc. Mbuo longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh mv dungx bun mbuo leih guai ninh nyei lingc se Tin-Hungh nyei waac, dongh yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc. Naaiv ninh mbuox mbuo, mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv. Yie zorqv Ziouv nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc Ziouv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo zorqv daaih, a'jang mbuo doqc jiex daaih, mbuo gorngv jiex daaih mv buoqv naaiv deix waac naaiv, yiem Ging-Sou gu'nyuoz nzengc. Mbuo sienx nzengc Tin-Hungh, zeiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc zorqv deix Tin-Hungh nyei waac naaic da'hietv jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nor, mbuo ziouc mv haih zoux duqv a'jang Ging-Sou gorngv mbuox mbuo. Yiem Baulo duqv gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang, Ko^lin^to jiu-baang norm ziangh hoc naaic ninh mbuo corc fih hnangv nyei coqv hoqc sienx daaih, ninh mbuo corc, Baulo mingh zunh bun ninh mbuo sienx daaih, ninh mbuo corc guangc mv gaengh duqv ndutv m'buoqv jauv. Ninh mbuo corc aengx zoux jienv mingh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo ndaam mengh, ninh mbuo corc aengx zoux jienv m'buoqv jauv mingh nyei. Baulo cingx daaih kuinx ninh mbuo, cingx daaih gorngv mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo guangc nzengc m'buoqv jauv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei eix, naaic zoux daaih mv benx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic dongh wuov baamh gen ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zaangc ganh nyungc nyei mienh, ninh mbuo zaangc mienv fai zaangc ganh nyungc zienh nyei mienh, liuz ninh mbuo zoux nyei deix jauv naaic, mbuo mv dungx zuotc jienv ninh mbuo nyei zoux aqv. Naaic deix naaic Tin-Hungh youx haic, Tin-Hungh nzorng haic. Naaic mbuo zoux naaic mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Nor mbuo zoux naaic ninh mv haih tengx mbuo. Yietc mbuo mienh muoz mbuo yietc zei zoux, mbuo yietc zei haiz hei jienv mingh, yietc zei haiz mau jienv mingh hnangv. Ninh mv haih tengx mbuo. Liuz Baulo cingx daaih gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo mv dungx zoux naaic mingh. Liuz yiem naaiv se gorngv mienh muoz za'gengh zien-zien nyei sienx Tin-Hungh, meih mbuo za'gengh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nor, meih mbuo buatc naaiv Singx Nzung Sou gorngv taux naaiv se benx Tin-Hungh nyei lingc. Yiem naaiv Ging-Sou nyei waac naaiv, Tin-Hungh nyei zien lingc, Tin-Hungh nyei zien waac yiem naaiv Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih. Liuz, mbuo ziouc zorqv Tin-Hungh nyei waac yiem 11 yiemc naaiv, zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hnoi-hnoi jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc mv baamz zuiz, mv dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Dongh jangx mbuo paaix deix jauv naaiv, mbuo ziouc mv dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz, mbuo aengx mingh mangc yietc douc Ging-Sou yiem naaiv fih hnangv nyei Singx Nzung Sou oc. Singx Nzung Sou, mv zeiz oc, yiem naaiv Cong-Mengh Waac. Cong-Mengh Waac gorngv, bun Ziouv mborqv njaaux mbuo, bun Ziouv mborqv njaaux mbuo. Dongh mv deix waac naaiv mbuo jiex daaih naaiv mbuo sienx gorngv mbuo benx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih ziangh hoc naaiv mbuo benx mborqv njaaux mbuo ganh, mbuo ganh mborqv njaaux mbuo ganh oc. Mbuo ganh zorqv mv deix ga'naaiv jauv daaih zoux bun mbuo mborqv njaaux mbuo ganh. Yiem naaiv Cong-Mengh Waac 20 zaang 30 yiemc oc. Mbuo daaih caux jienv yie mangc. 20 zaang 30 yiemc naaiv ninh njaaux mbuo. Yiem naaiv ninh gorngv, mborqv zuqc, mborqv mun corc zoux orqv nyei mienh fitv bun gu'nyuoz ndo jiex nyei dorngx, ndo jiex nyei dorngx cing-nzengc. Ih muonz mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac mborqv njaaux mbuo, haiz Tin-Hungh zorc mbuo nyei maengc, haiz Tin-Hungh mborqv mbuo zoux orqv nyei jauv, zoux mv benx nyei jauv. Liuz aeqv, Tin-Hungh oix fitv mbuo. Ninh fitv mbuo, ninh mborqv mbuo zoux nyungc. Mbuo haiz deix waac naaic zoux daaih haiz Aav, naaiv gengh haiz gorngv doqc yie, gorngv zuqc yie, yie naaiv mingh, yie gorngv, yie oix gorngv mbuox mbuo, mbuo hopv diuv, mbuo hienx auv hienx nqox, mbuo mingh ceux buangh liouh nyei sic, mbuo zoux zaqc zoux nyungc-nyungc, a'jang Baulo gorngv wuov mingh caux mienh zoux nyei jauv mv benx nyei jauv naaic deix yietc zungv taux jiu-baang haiz Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc mborqv jienv mbuo nyei m'nqorngv, haiz Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc nzueic jienv mbuo, mbuo longc qaqv nyei diev taux hingh, oix zuqc diev taux hingh goiv hnyouv daaih zoux horpc Tin-Hungh. Liuz nor, Tin-Hungh nyei waac mborqv mbuo, fitv mbuo, maiv zeiz mborqv nyei ga'nyiec maengx. Mbuo zoux orqv nyei sic, naaiv Ging-Sou gorngv zoux orqv nyei sic, mv baac mbuo zoux nyei mv benx nyei sic, zoux zuiz nyei jauv nor, mienh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih kuinx mbuo, njaaux mbuo, doqc bun mbuo. Liemh mienh zungv hiuv mbuo zoux nyei sic, mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov dauh mienh doqc daaih ging Tin-Hungh nyei waac, njaaux taux wuov hnoi yie mingh hopv diuv liuz, jiu-baang mienh mv hiuv, fin-saeng mv hiuv, mv baac wuov hnoi zoux nyungc ninh njaaux yie. Mbuo haiz hnangv jangx ninh hiuv jienv ninh baac baac nyei dorh daaih njaaux mbuo nor. Naaic aqv, Tin-Hungh fitv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz cing-nzengc. Yiem naaiv cong-mengh waac gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh fitv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz cing-nzengc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix dorh wuov dauh mienh, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mborqv meih, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih fitv meih nyei hnyouv, nzaaux meih nyei hnyouv, bun meih cing-nzengc, goiv hnyouv zoux horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz nyei Ging-Sou yie mv gorngv taux maaih setv mueiz fai mv gorngv taux maaih hnangv haaix nor dorh daaih longc tengx mbuo. Liuz jiex mingh yie oix gorngv yietc joux mbuox mbuo. Naaic buoqv naaic faix nyei jauv hnangv, mbuo oix zuqc longc noic nyei diev. Liuz oix zuqc bun Tin-Hungh nyei waac daaih zorc mbuo nyei maengc. Oix zuqc bun Tin-Hungh fitv njaaux mbuo setv mueiz joux yiem naaiv cong-mengh waac naaiv. Mbuo zoux orqv nyei jauv, zoux mv benx nyei jauv, Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh fitv mbuo longc Ging-Sou nyei waac zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz cing-nzengc oc. Fitv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz cing-nzengc, njaaux mbuo, nzaaux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz cing-nzengc daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh yietc zungv mienh muoz, dongh mbuo hopv nyei diuv nyei jauv, zoux nyei jauv, dongh mienh muoz naaic taux yie nyei jauv. Meih ganh hopv jienv ni, meih cingx daaih naaic taux yie fai? Fai ganh dauh hopv meih buatc meih naaic yie fai? Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun meih dongh wuov se gorngv mbuo mouz dauh meih mbuo haiz liuz, meih mbuo nduov haiz faix hnyouv, haiz maaih haaix nyungc jauv haiz oix naaic, oix gorngv yie, oix hemx yie yaac duqv nyei oc. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo, yie caux meih mbuo yietc fih hnangv nyei, oix zuqc borngz jienv yiem, oix zuqc diev jienv borngz taux hingh, duqv mingh caux mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv Yesu, yiem yietc liuz yiem nyei guoqv. Mbuo oix zuqc jangx jienv, a'jang Baulo gorngv mbuox mbuo wuov, dongh mbuo zoux nyei deix jauv naaic, mbuo mv haih duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo oix zuqc mingh yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Deic nyuoqc za'gengh kouv haic, deic nyuoqc za'gengh maaih jienv douz nyei. Mienh muoz oc, Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo sienx gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh zien nyei. Deic nyuoqc za'gengh maaih jienv douz nyei. Mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc bieqc hnyouv, yaac oix zuqc hungx jienv mingh Tin-Hungh wuov. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh mienh muoz. Aamen.